àṣẹ mórí epo báyìí ní kéwù àkànmọ́lẹ̀ báyìí ní kéèkà ìjọ mìíràn ló pàdé aláàánú ìjọ kíjọ ní ìjọ asínú ayọ̀káyọ̀ láyọ̀ wèrè lónìí ibikíbi tó ọba wà kọ́ ya wèrè kọ́ sí wọgbọ́ àṣẹ gùn. níbo ló ti kú. ẹ gbà mí o ẹ gbà mí o. ẹ mọ ti ayé àmọ́lẹ̀. mo ti mọ̀ bọ́ bíi. tí wọ́n lè kán mọ́ ọmọbìnrin lójú ìwọ abugijẹ lásán rádaràda. ṣé bọ́ ti gbé wá ní. ọmọ ní láti ṣe o. tí bójú ti rírì ìdádúgbò lọ́jọ́ ẹ̀dẹ̀ ẹ mọ̀ fún eré. sórí ìròmí náà lọ sí wa. ṣé kò dúró fún mi sẹ́mi nìkan ni. èrò tètè sùn èrò tètè jí tárí èrò lásán fẹ́ràn. ọjọ́ kúlókù tẹ̀mí retí.